Кюнлени биринде Таубиланы Бийсолтаннга райвоенкоматдан къагъыт келди. Анда жазылгъаннга кёре, тамата арсарсыз жол кёллю болду. Алай нек чакъыргъанларын билалмады. Жууукъла, хоншула да сейирге къалдыла. Энди Бийсолтанны военкомат бла не иши болургъа керек эди? Неда военкоматны Бийсолтан бла? Биринчиден дегенде, кёчгюнчюлени аскерге алмай элле. Экинчиден а, уруш бошалгъанлы жылдан атлап бара эди. Сора Таубиланы Бийсолтан шинель кийген бла ушкок жюрютген даражадан эртде кетгеннге ушай эди. Анга энди бек къартды деп да айталмаз эдинг, алай ол шёндю аскер къуллугъун бардыра тургъан жашны атасы эди. Эсине тюшюп, тамата кёп болмай жашындан алгъан къагъытны былай жангыдан окъуду. «Былай да былай, — дейди жаш, — эм алгъа Карпат тауладан къызыу саламымы алыгъыз. Мен билдирген кюнде уа аллыма чыгъарсыз. Мында уа бир кесек тамамланмай тургъан ишчикле бардыла да, аланы тынгылы этгинчи мычыргъа тюшерик болур». Бу кюнле уа таматагъа бир акъырын ётгенча кёрюнелле. Алай ол тёзер, сакълар. Кёпге тёзген ол азгъа да тёзер. Жаш эте келгенлей а, ары-бери да турмай, жарагъан той этер. Асыралгъан эрикни да сояр. Эртдеден сакълап келген къыстырыкъчыкъларын да ачар. Къууансынла къонакъла, ашасынла, ичсинле. Келинчикни адамларын да ыразы этер, бетлерин жаратыр. Къызлары осал юйге келмегенин ангылатыр. Хар не да тап болур. Жаш кеси теркирек жыйылгъан эди ансы. Уруш да бошалгъанд, келликле да келгендиле, биз да ма былай аллына къарагъанлай къалдыкъ. Кёп болмай келген къагъыт Ужгороддан эди. Жашны хапарына кёре, ариу да, къууатлы да шахардан. Къагъыт бла бирге уа сураты да. Бийсолтан хар ол суратха къарагъаны сайын, кёлю такъыр болуп, ол бириси жашы, таматасы урушну биринчи кюнлеринде жоюлгъан Ахматы эсине тюше эди. Сора жюрек жарасы 6 жыл мындан алгъача жангыдан ашланып, ичин кюйдюре тебирей эди. Тамата ёлген бла сауну атларын бирге айтыргъа сюймей эди. Аланы бирге эсгерирге да ырыслай болур эди. Военкомат а муну, бу къарт адамны жокълаучу нек болду? Комендант чакъырса бир иш. Базаргъа неда хоншу элге дууагъа пропуска алмай нек бардынг? Неда келип заманында нек къол салмадынг дер эди. Комендант комендант эди, итден туугъан ол болса да. Алай айтханлыкъгъа уа, ол Бийсолтаннга бир кесек жазыкъсыннган окъуна эте болур эди. Ма ол жол 5 суткагъа тутар орнуна жаланда тазир салып ийди. Иги адам эди дерге да боллукъду. Аны аллындагъы уа, дейле, къапхан итден башхалыгъы болмай, кабинетинде соруу этип башласа, тюйген окъуна этиучю эди. Тюйсе да, кимге тарыгъырыкъса? Комендант комендантды, аны Аллах алай жаратханды. Бу военкомат а? Тохта, тохта, деди Бийсолтан. Ол жыл трудовой фронтда ишлегеним ючюн бир затчыкъ узатыргъа ишим чакъыра болурла. Бир-бирлеге майдалла окъуна бергендиле дейле. Бек къаты ишлеген эди ол трудовойда. Душман танкалагъа къажау индек къазгъанларында. Бийсолтан жолгъа чыгъып, ётген машинаны тохтатыргъа умут этди. Кёп да турмай а, жол букъусун былай туман этдирип, шайтан кибик бир полуторка жетип тохтады да, Бийсолтан анга къонуп, 10 минут да озмай район арагъа жетди. Военкоматны кёп излеп къыйналмады. Битеу да керекли махкемле бир къалмай, бары да мында бир майданчыкъда эдиле. Райкому, школу, уллу тюкени да. Военкоматны арбазына киргенлей, тамата юсюнден жол букъусун къагъып, эшик башында жазыуланы окъуду. Кёкюрегинде уа бир ангылашынмагъан тынгысызлыкъ. Былай эркин солургъа къоймагъан бир жашырын къайгъы. Бийсолтандан жашыракъ болур эди, бир чалбаш капитан баш ийип саламлашды, къонагъын шинтикге олтуртду. Сора Бийсолтанны аллында бир уллу терслиги болгъаныча, ёню къаныгъа башлады. Къарындашым, сиз тёзюмлю адамласыз. Минг къыйынлыкъ сынагъансыз. Алай къадар сизни бюгялмады, сындыралмады. Мен айтыр сёзюмю айталмай, — деп, чалбаш киши жерге къарады. Иш а, къарындашым, былайды. Сен ачыкъдан айт. Биз тёзе билебиз. Айт, капитан. Мен кесим да сезип турама. Карпат таулада сени жашынг къуллукъ этген гарнизоннга чапханларында, ол кёкюрегин кюйдюре тургъан къайгъы ачыу тюгюл болуп тамагъын битегенде, Бийсолтан ауур ынчхады. Кёзю къарангы этип, эки къолу бла да шинтикге жабышды. Капитан бушуулу хапарын бардыра эди. Бийсолтан а, къара туманнга батханча болуп, кесини барын-жогъун билмей, аны бууа тургъан исси тюгюлню жутаргъа кюрешди. Алай а жарамаз, шуёхум, — деди кеси кесине. Бу жол да тёзербиз. Ол башын кётюрюп, капитанны мудах бетине къарады. Сора бир жалыннган ауаз бла адыргылы сорду: Жазгъанла, билдиргенле бир-бирде жангылгъан да этиучюлле. Алай иш а болурму, жолдаш капитан? Ыйыкъ да озмагъанды мен андан къагъыт алгъанлы, къарындашым. Ыйыкъ да озмагъанды. Бир-бирде госпиталгъа тюшгеннге да ёлгенди деп азмы жазгъандыла? Огъай, къарындашым, бу затны адетдеча къагъыт бла да билдирир эк. Алай мен сени жашынгы орденин берир ючюн чакъыргъанма. Ангылаймыса? — дегенни айтып, капитан Бийсолтаннга шагъат къагъыт бла бирге Къызыл Жулдузну да узатды. Энди бумуду ол жашдан къалгъаны? Энди жашны орнуна мунуму ийдиле? Жигит жашынгы ордениди. Ал, кёлсюзлюк этме. Охо, капитан, охо. Барайым. Жарлы анасы да эшитсин. Жашын ёмюрде да кёрмезин. Охо, капитан. Военкоматны бу тауусула билмеген калиндорунда аскер къуллукъчула бир-бирин ашыкъдыра, аны жаны бла ашыгъышлы оза эдиле. Бири былай таматаны къаты умбашы бла къагъып, жыгъаргъа окъуна аздан къойду. Была былай неге ашыгъа болурла? Уруш бошалгъанлы не къадар заман озгъанды. Карпат таулада окъуна бармайды уруш. Дунияны шошлукъ бийлеп тургъанлай, была былай неге ашыгъалла? Бийсолтан къолун кюйдюрюп келген жулдузну къол жаулугъуна чулгъады да, къоюн хуржунуна салды. Орамгъа чыкъды. Арылакъда уа уллу чынар терекни тюбюнде, кенг тахтада, пиялаларындан шош уртлай, сабыр къартла сабыр ушакъларын эте олтуралла. Боз суулу арыкъда багъырсыз жашчыкъла бир-бирине суу чачдыра ойнайла. Акъсыл кёкден къарагъан акъсыл кюн а жерни биширип къояргъа мурат этгенча къыздырады. Бийсолтан ызына элтген жолгъа чыкъды. Алай машина тохтата кюрешмей, эли таба жыяу кетди. Келген жолу бла къайтхан жолу кюн бла кече болуп къалгъанларын Бийсолтан энди эследи. Алай биягъы алыча терекле алгъынча ариу тизилип чагъалла. Мамукъ сабан да тюрсюнюн тюрлендирмегенди. Чарыкъларына юзмез кирип къыйнай башлагъанда, Бийсолтан бу къолайсыз затланы тешип, жалан аякълай барыргъа умут этди. Алай баралмады. Жол къызгъан жалгъауучлай кюйдюре эди. Бу къатхан чарыкъланы жангыдан киерге тюшдю. Жаны бла жер бетли полуторкала бла ЗИСле гюрюлдеп озалла. Бийсолтан эртдеден таныгъан америкалы суудабекерли да жолну туман этип кетелле. Бир кесекден а аны эки чархлы арба жетди. Юзбекли жашчыкъ Бийсолтанны арбасына чакъырды. «Бу къызыуда жаяу баргъан къыйынды, алай тюйюлмюдю?» — деди юзбекличик, таматагъа акъыл юйрете. Сора жол нёгери ушакъ кёллю болмагъанын сезип, тынгылай кетди да, тёзалмай жангыдан сорду: «Жолунг къайрыды?» «Кесим да билмейме, шуёхум», — деди Бийсолтан, алгъа, кёксюл кёз кёрюнмезге къарай. «Юйсюзледенмисе?» — деп жапсаргъан ауаз бла сорду жашчыкъ. «Да, алайгъа окъуна ушай болур. Юйсюз, кюйсюз. Юйюм-журтум, шуёхум, узакъдады, бек узакъда». «Къайдады?» — деди юзбекли жашчыкъ. «Кавказ деп эшитгенмисе? Хау, анда чеченле жашай элле. Алай энди бери келгендиле. Сен да чеченсе да?» «Бир кесек ушайбыз къадарыбыз бла. Алай мен малкъарлыма». Бийсолтанны эсине озгъан жылла тюшдюле. Асхатчыкъ бла бирге Нальчик базарына барыучу заманлары. Ишлерин бошап, жашчыкъгъа бал къалашаны алгъаны, экиси да къызыл сууладан, татлы сууладан къаннгынча ичгенлери. Ол кезиуледе жашчыкъны бетинде жайылгъан насып, къууанч да сураты. Таматаны эсине дагъыда бир зат тюшген эди. Кечирек болгъан иш. Къууатлы жазны биринчи кюнлери элле. Жангы сюрюлген сабанны кёксюл тылпыуу жерни алыкъын кетип бошамагъан сууукъладан сакълагъанча жайылып эди. Чегетде, къая тюпледе къар устуккулары кёрюннгенликге, дуппурла, сыртла жашил бет алып элле. Ма быллай кюнлени бир ингиринде Бийсолтан тозурагъан чалманын жамай кечге къалды. Кюн да тау таракъланы къызартып ётерге, сазбет ай да чыкъды. Бийсолтан чыбыкъ балтачыгъын бел бауу артына сугъуп, юйюне атланды. Алайлай, тюз да ол ууахтыда агъач башланнган талада къарт назыдан уку къычыргъан эшитилди. Алай ачы къычырды ол къанатлы, алай ачы, тюз да адам аузу бла сарнагъанча алай. Уку бир уллу палах болурну аллында къычырыучуду дегенлери, Бийсолтан бу жолгъа дери да адамладан эшите тургъан эди. Тюзюн айтханда, ол аллай таурухчукълагъа бек да ийнанмаз эди, алай кеси къулагъы бла эшитгенде уа бир кесек шекли болду. Ма тамбла ол Батырбий эфендиге барыр да, китап ачдырыр. Болса да, танг ата башланнган ишле аны ол умутун унутдургъаннга ушай элле. Кюбюрлери жер бетлик этем бла жабылгъан «Студебеккер» машинала бири-бири ызындан гюрюлдей келип, сабийле топ ойнаучу майданда тохтадыла. Аскерчиле ол машиналадан ашыгъышлы секирешип тюшдюле. Сора къарап-къарагъынчы арбаз-арба юсю юлешиндиле. Журтуна-ташына айтып айтмазча палах келгенин Бийсолтан арсарсыз ангылап къоялмады. Ачыууна ачыу къошула, Бийсолтан кёкюрегин кюйдюрген, биширген бушууна амал табалмай, тишлерин къысды. Бир ууахтыда къарангы тешикге тюшюп баргъанча да кёрюндю. Алай кеси ёмюрюнде кёпню кёрген, кёпню сынагъан таулу киши кёлсюзлюк ушамагъанын, къадаргъа бойсунуп къалыргъа жарамагъанын да ахшы биле эди. Бусагъатда жашны анасы башына къаллай палах жаугъанын, кишиси къаллай ачы хапар алып келгенин билмей эди. Аны кечеси, кюню да боллукъ тойгъа хазырланыу эди. Келин отоуу тамам жасалып эди. Къурманлыкъгъа асыралгъан ириги уа, тылычыкъ узатырын сакълай, аны ызындан айланнганлай тура эди. Аллахдан а ол тиширыу жаланда туудукъчугъун кёрюр кюнню тилей эди. Жашыны хапарын эшитгенде, анасы ол жолча сыйыт этмеди. Ол тамата жашындача таралмады. Жаланда бир тынччыкъ сынсып, къол аязы бла аузун жабып, жыйырылып къалды. Бу насыпсыз тиширыу акъылындан шашып да бир къалмагъа эди, деп Бийсолтан тынгысыз болду. Хоншу тиширыуланы чакъырды. Танг белги бере, Бийсолтан уллу гетменни да алып, мамукъ сабанлагъа кете эди. Темир таууш этген къызыл топуракъны тюе, дуниягъа жан салгъан суу хар мамукъ терекчикге жетерча этерге кюреше эди. Кюн а хауаны уютуп, адамланы онгларын тауусуп къойгъанча эте эди. Бу жерлиле халал жюрекли, огъурлу адамла элле. Ёз къолайлары бек аламат болмаса да, кёчгюнчюледен ахыр къабылларын аямагъанла. Бютюн да аланы ууакъ сабийлеринден. Болса да, киши жерини хауасы, ичген суулары, жарашмагъан аны хатасындан ётген ауруула, безгек, башхалары да таулу халкъдан, битеу кёчгюнчюледен уллу жасагъанла элле. Къартла бла сабийле бегирек тюгюне элле. Бийсолтанны кюйдюрген да ол эди. Жашланы кёбюсю фронтда жоюлуп, сабийле уа мында къырылып бошасала, сора миллетден не къаллыкъды да? Адамла ма былай кёз кёре эрип барсала, сора халкъым жангыздан ёчюлюп къалмазмы? Чынгыз ханны, Акъсакъ Темирни да аскерлери жокъ эталмагъан таулула энди бу топуракъ гытылада къан ётюп, безгек кюйдюрюп, туугъан ташларына теримле таусула баргъанлары Бийсолтанны ёз къайгъыларын да унутдура башлагъан элле. Алай халкъны не аурудан да бек тюгендирген, кёлюн жер бла тенг этген бир башха палах да бар эди. Аны аты уа жалгъан дау эди. Эм ачы къаргъышдан да ачы, эм ауур ташдан да ауур. Ма ол палахны ауурлугъу уа бютюн да къартлагъа бек тие эди. Нек дегенде, халкъда терслик болмагъанын, анга жалгъан дауну къарасы жагъылгъанын жашладан эсе къартла иги биле элле. Аны ючюн да кюе элле, этер амаллары болмай, тарыгъыр жерлери да. Халгъа кёре алагъа Аллах да къайгъырмагъаны кёрюнюп тура эди. Да, былай болуп а къалмаз да, — деди дагъыда Бийсолтан. Дуния кезиудю, тюзлюк хорлар, дуния былай турмаз, деген иги къуумун Бийсолтан бир да атаргъа сюймей эди. Халкъны да ол къуум жашатып, кёл этдирип келгенин Бийсолтан ангылай болур эди. Болса да, кюнлени биринде тамата кетмез аурууну тузагъына тюше баргъанын сезе тебиреди. Аны кёлю сынмаса да, саны чархы уа ахыр ууахтысына жууукълашып келгенин ол биле башлады. Безгеги теркден терк тута, аны юсюне уа къан ётгелле да къошулгъанда, мамукъ сабанлагъа баралмазлыгъын бригадирге хоншу жашчыкъдан билдирди. Бир кече уа солугъаны тамагъындан кючден ёте тебирегенин сезип, Бийсолтан жанында сагъайып тургъан тиширыугъа шошо айтды: «Терезени бир ачсанг эди». «Ачылыпды, харип, терезе, ачылыпды, — деди тиширыу. — Жауунчукъ да тама башлагъанды, эшитемисе?» «Эшитеме, хау, эшитеме. Теркирек танг атса эди». Баш иесини халы осалгъа кете баргъанын эслеп, тиширыу биягъы жашчыкъны хоншуларына, ахлуларына чапдырды. Бийсолтан эрттенликде бир кесек эс жыйып, кёзлерин ачханда, келгенлени къайгъылы бетлерин эследи. «Мен тюш кёргенме. Боран ургъан терек бахчаны. Не этип да, аны жангыдан къураргъа кюрешигиз. Сынмай къалгъан тереклерине иги къарагъыз. Къабырымдан а бир ууч топуракъ алып, биргегизге элтирсиз. Къартларыбыз жатхан жерге атарсыз. Сора жашны орденин былай бир берсенг эди». Адамла таматаны бу тилегин иги ангыламай, бир-бирине соруулу къарашдыла. Алай бийчеси уа, унбашлары къалтырай, ол жулдузну баш иесини къол аясына салды. Къан тюрсюнлю жулдузну уучуна къысып, тамата къарыусуз ышарды. «Былай болуп къалды да», — дегенни ол кючден эшитдире айтды. Ызы бла уа жыякъ эти тартылып, кёз жилтини ючюлдю. Ахыр сёзю жарты айтылгъанлай юзюлдю. Орден жулдузну Бийсолтанны къансыз бармакълары къаты къысханлай къалдыла. Аны беш да жютю мюйюшюнден бири таматаны жукъа къол аязын тешип чыкъгъан эди. Юзбекли молла ол жулдузну чыгъарыргъа умут этди, алай гыжы къатхан бармакъла аны берирге унамалла. Ахырында уа молланы эркинлиги бла жулдузну Бийсолтанны кеси бла бирге асыралла. Жангы къабырланы ичинде дагъыда бир тёбечик чыкъды. Былайда не суу жокъ, не таш, не кырдык. Исси желле уа кеслерини исси къоллары бла ол тёбечиклени сылай-сылай кетип, ёзен бла тенг этип къоя элле. Ким къайда жатханын а жаланда ала биле элле. Алай келгени бла кетгени тенг болгъан желден не хапар сорургъа боллукъ эди?